Omu rutaayaayo rwa Bishopu wa Bunyoro Kitara Right Rev. Samuel Kahuma Abwori aha kanisa ya St Paul Mparo Parish, Abakristaayo baamugambira ku hariho ekyapa ky'omuntu ekikwatsire hiika 15 z'eitaka ry'ekanisa. Twine hanu ekizibu ky'eitaka baitu tukusaba Ruhanga ngu abantu abagaruremu omutima gw'okugonza Ruhanga n'okugonza ekanisa ye. Habwokuba eitaka mali omuntu namanya ngu tiriri rye baitu nagumiraho nagamba ekiraija kiije. Mali tukwekambisa abantu boona kugarukwamu obwa Ruhanga kandi nokumanya ngu ahaiguru yebintu byona nembeera zoona Ruhanga asigara ali ahaiguru so. Barikurabira omu ripoota eyashoma mukuru w'Abakristaayo Jesse Ndahura, baamugambira ngu hariho n'abandi bantu abatahiriire eitaka ry'eishomero eriri aha musingye gw'ekanisa. Ekyapa ky'eitaka kyehuguraho kake kandi tukatandika enteekaniza y'okukitereekereza. Ekyapa kyaitu tukesanga hakabamu ensobi ekarugira aha piida oku hariho omuntu ayapimire bakwata kubi coordinates so ebyapa ebyarugiire ebiri hagati omwo byona byayesindika byaija kunu tukesanga hariho ekyapa ky'omuntu omwe ekikugwa hagati omu kanisa hanu. Kiri hanu, ate ekyaitu kinu kandi twayesanga kyesindikire kikugwa hagati omu kyaro okwo. Kyonka itwe tusiiriize okuju, nitusaba Ruhanga waitu atwemeereho. Kandi eby'ekyapa kutaahirana, reero nanyowe bikansobera. Egyo ekaba nsobi y'abasaveya, ningumya nikiija kuterekerezebwa. Mukama ali mukonyezi waitu. Omureeberezi Samuel Kahuma Abwori yaataho n'emikono Abarundi 53 kandi yaahiga abaikiriza Kristo okwekamba kushoma Baiburi obutarwa. Omwana wawe onu. Abandi bakabyebwa, nikyo babalize eiju neitaka nomusenyi, beberwe ngu Ruhanga nikwo akabatunuliire ati, kandi nikwo akakuhu'ra. Abandi nikyo bakolera kubi bagenzi baabo, obusuma. Omuntu nagenda nasobasoba omu mwirima, Ruhanga akumurora. Omuriisa w'ekanisa egi Rev. Frank Asiimwe yaajumirira ekikorwa ky'obwinazi ekikozirwe abarikugambwa kuba abaheekyera ba ADF abaitsire abaana b'eishomero rya Mpondo e Rubiriha omu disiturikiti ya Kasese. Isi nitujumiira muno n'ekikorwa ekibi ekikozirwe omu Kasese ahabw'abaana abaitsirwe. Kikworeka ngu omuntu taina diini, taina bwa Ruhanga bwona, omwana w'omuntu namwita. Nitubijumiira kandi tusaba abaana banu ebegesiibwe nobateebwaho omugisa na Mwoyo Arukwera kubasirimukaho. Gashakwa Nuwagaba Ambrose Katoto.